Nan dam cio hna maw? Vaurawng dothlennak Nui U Cawhlan i Spring Revolution tlang aunak in kan rak au ṭhan cang lai. Kan theih kan theih cuahmah lai, lai lei in kan ram chungin thawngpang i kahnak thawng, i dohnak thawng, thihnak thawng, i hliamnak thawng kan theih cuahmah. Kamkhat lei ah zawtnak ruangah, COVID ruangah, pulrai ruangah thawngpang chia phunphun kan thei hna i kan ram kong, kan miphun kong ruah ahcun lungre a thei in thinlung tha a ba ngaingai. Thlacamnak he i bawm cio ko hna usih. Zapi kan dihlak te nih kan tuah khawh cio mi cu thla i campiak a si. Hi pinah atu ah mah le si khawh ning cio in mah le pahrang neihmi cio in tu caan ah hin um sawhsawh thiam ding kan si lo. Ai zuan hnawh ding kan si. A dirṭi, a ṭangṭi ding kan si i ram chungah ramchung lei in ramchung ramleng ah ramleng um nih ram kan mah le kan sining cio in kan ṭan khawh ning cio rak ṭan dingmi kha atu ah tlang kan van au lengmang mi hi a si i atu dothlennak hi caan zeimawzat a kalmi chungah minung tampi an nunnak a liam. Minung tampi thong an tlai. Hrem a phunphun an chuak hna. I cucun atu cuahmah zongah hin i kah thawng, i doh thawng kan thei cuahmah ko. I cucaah cun cu lakah sal le ral lakah a ummi kan si i cucaah cun fak piin cu hlannak hmanh in khua hi kan ruah deuh i cuticun kan dirṭi kan ṭanṭi thazaang kan chuahṭi cio kha a biapi tukmi a si. Atu kan dothlennak hi Generation Z pawl nih hi tiang hi an kan phakpi cang i kan dihlak te i ṭanrual lawlawi teinak tiang phakpi ding kha atu kan miphunpi i kan homework cio a si. Le cucaah cu he pehtlai cun atu zong hi kan nih zong nih tlang kan au mi kan au hnawhchan cemmi cu an herh cemmi hriamnam damhpiak rak zalhpiak kha si i kha thazaang rak chuah kha si i atu ah meithal an herh bik kan ti i meithal tlang kan au zeimawzat kha kan chuahpi rak petu thazaang rak chuahmi nan dihlak cungah miphun min in lunglawmhnak kan chim i kan chim ṭhan lengmang rih ko lai kan i philh piak lai lo zeicahtiah a sunglawi tukmi thil kan tuahmi kha si cucun atu zong atu hi tluk in ram chungah an, an, an neihchun thazaang he an cawl ve ko nain zeiti van ṭan hlei awk a ṭha lomi cu van lei ral a rat ahcun meithal an i tlaih bu te zong in zaam a hau ko i thuh an a hau ko le cucaah hiti i an thazaang neihchun hi a cawl ciahmah ko mi thuh le zaam lawng rian cu a si kho lo tiin ramleng ummi pawl nih hin kan ti khawh tawk a si ve mi hriamnam rak zalh piak i cunglei ral i vennak vanlawng kahnak zong kha rak damh piak ve hna usih tiin tlang kan van au ṭhan i tu hi minung tampi nih nan kut na rak sam i dollar 1000 in tlang kan au i mi cheukhat in cun dollar 1000 si loin 3000 nan van thawh kan i lawm tuk 2000 nan van thawh kan i lawm tuk i mi cheukhat nih ah cu kan si kho deuh lo tiin 500 a van thawhmi zong nan um kan i lawm ṭhiamṭhiam le dollar 1000 tal hi cu ramleng a ummi dollar in lahkhah ei ve komi dollar rian ṭuan ve komi nih hin cun hihi cu kan kan ti khawh ding si ko tiin kan i tlang kan au kan i tukmi si i cucu hohmanh kha i hnek tuk cu a si lo asinain atu tiangah a van thomi dihlak nih nan van thawh ning kha nan theih dih nanmah lungtho tein a herh bak nan van ti i nan van thawh cio mi kha a si i lunglawmhnak tampi kan nei le mi cheukhat a thei rih lomi zong an um i cucaah cun rak kan rak chimh cio hna hau le kan theih taktak a si ko ahcun hi cu kan um sawsawh bal lai lo ai zoh sawh kho ding kan si lo ai zoh sawh thiam ding kan si lo a biapi tuk i a biapit ning tluk in kan chim khawh lo ruangah maw kan ruah khawh lo ruangah maw kan um sawsawh kho men ko asinain khua fak deuh kan ruah a si ahcun hihi cu kan kan tuah cio ding hrim khi si ko ti kha. a fiang ngaimi khi si. Le cucaah cun tu zong kan aw nih a phak tawk, kan thiamnak nih a phak tawk in kan van au cuahmah rih ko i kan au rih ko lai. Zeicahtiah cun hi mak awk a ṭha mi thil a si lo. Le cucaah hika ah tawlreltu hna sinah nan van pekchanhmi cio zong kha tuzaan ah cun update tuah khawh zong kan van zuam pah lai i kan hawile hin kan thanhnak zong i forhfialnak te zong kha bia hna kan van chim ṭhan rih lai. Cutin tuzaan live kan thlahmi zong hi zeimaw can kha hika ah hi kan tlang aunak hi daihter awk a ṭha lo. Hi dothlennak linsa ngai i a um chung cu hi Vaurawng phu, Vaurawng group, Vaurawng zunthil kan ti hi ah hin dothlennak he pehtlaimi thawng le pang hmaizarh lei le bang khi cu thawngpang zong hi update chim khawh pah kan i zuam cang lai. Hiti thawngpang thawng news update zong thanh khawh pah kan i zuam lai. Cu rual rual cun kan pa le kan bochan deuhmi hna hi bantuk le kap experience nei deuhmi a thei deuhmi hna sin zong khan biaruahnak le thazaang peknak le hi i chim i ruahnak zong kha kan nei pah lengmang lai i cu rual rual cun hmaizarh cacawn ni hnih ni July thla ni ruk zan khi kan thiam tawk kan ti khawh tawk khan concert zong kha neih kan i tim i khi khi atu hrawnghrang kan i program ah cun a van pi cal cem ding khi si le khi pin ah khin paih buan zong kha ser timh cuahmah si process a kal cuahmah cang le caan ram cang ah khakha ani van khiah i hmunhma van khiah kha a si te lai le cucu hi tlang aunak hi ngol tuan kan tim lem lo. Cucaah dothlennak a um chung kha cu au peng i linhter peng, satter peng, van ah thlir peng kha kan i tim ve ko ti zong kha van chim ka van duh. I atu hi ka hin kan hawile cheukhat zong ka van van i tel hna i hika ah a kan hohatu bik a simi CNF lei in ṭuanvo van khinhmi ka Pu Ngun Tling sinin amah nih update amah sin i ummi than awk a ṭhami paohpaoh zapi than awk ṭhami paohpaoh van kan thanh selaw cucun amah sin i ummi a herh a timi zong van kan chim ruah pah selaw ti amah ka van sawm. Pu Ngun Tling, nangmah caan kan hman piak ta law tiah. Tuzan zong hi bantukin caan ṭha kan nei kho ṭhan i ka tampi kan i lawm timi kha a hmasa ah van chim ka duh. A kan zohtu vialte zong kha share rak kan tuah piak cio dingin zaangfah kan in nawl hna. Cu lawng si loin a kan ngaitu vialte nan pawngkam ummi vialte sin zongah kha hi tlang kan aunak hi zeitluk in dah a biapimi si, zeitluk in dah kan ram le kan miphun le kan biaknak tiang an siseh kan him kan himnak ding caah a si timi hi ai fiang lomi tampi an um la le a chim a rel zia zong kan thiam lo zongah hi ka i kan tlang kan aupi mi vialte hi rak kan chim piak cio ti kha ka van in sawm duh hna. Zei ruangah ti ahcun tuan i kan chim lengmang bantuk khan kan ram le kan miphun kan kan himnak ding taktak ah hin cun atu i kan aunak hi kan neih hrimhrim a herhmi si. Atu i kan aumi vanlawng kahnak kan neih lo chung paoh kha cu vawlei lei i kan ṭhawn len si zongah van lei in an kan cheih lai i kan khuapi zong a kang dih lai. Cu lawng zong a si lo. Kan u kan nau ramtang i um cuahmah mi zong thisen tam tuk a luang ding si. Cucaah cun hi vialte kan humhimnak ding ahcun atu i kan aupi mi nak i a biapi mi thil pakhat hmanh um lo. Cucaah cun atu kan aupi mi hi a sawsawh a si lo timi kha zapi sinah khan van chim ka duhmi a si. I atu hi hika i kan zan chiar i kan aumi zong hi kannih zong hi man lo bu tein si le chim ciami zong kha chim lengmang a si ko nakin mi tampi nih cun hi kan au ruang ah hin an um sawsawh kho ve lo. A van thawhmi tete tampi an um ni chiar in phaisa van thawhmi an um peng ko. A kholh i va kholhmi zong si lo. Hi ka i kan aumi thawng khan aw hi cu thil biapi si hi teh ti i ai fiangmi kha ṭha tein va hal zong hau lo khan anmah te khan kan sinah khan an van kan kuat ko. Cu ve bantukin tuchun caan ah hin ai fiang rih bak lomi, ai fiang duh lomi zong tampi kan um. Zei bantuk ruahnak an nei cio cu kan thei lo. Mi cheukhat cu a nei nung ngai ko nain phet ai chem sawsawhmi zong tampi kan um rih. A poi taktak. Kha hna pawl vialte kha kan kan ram le kan miphun humhimnak ding ah hin ruahnak an pe duh lomi si. Zei hi dek an ruah hnga timi khi tampi ruahnak a ka pek. Keimah le keimah zong tampi ka thinlung chung kai hal. Sihmanhsehlaw ni nikhat chungah cun kan lung a fah tik, kan ngaih a chiat tik, thihnak hna kan van ton tik, kan khuapi hna a kangh tikah khin cun an ruahnak hi a vai thleng te ko la dah ka ti. Cu ai thlen tik a si ah khan cun a tlai tuk te la. Mah kha a poi taktak dingmi si. Cu ruangah cun atu lio tein caan ṭha a um lio te hin ral cu zeiindah kan ti hna lai, zeitindah an ṭhawn lonak si, zeidah an ṭhawnnak si, zei thla kan zeitin thla kan tuah hna lai i kan tei khawh hna lai timi kha upa pawl nih ṭha tein an hlathlai i mah hi a ṭha cem timi in an kan autermi si. Cui kan aunak aw vialte a theimi nih a sawsawh i kan um kan um lomi kha biapi tuk. Hi kan aumi thawng hin teinak zong kan hmuh ding a si. Cucaah cun a si khomi paoh nih cun hi thil hi a biapi tukmi a si caah nan neihchunmi te zong kha van thawh cio u, ṭangṭi hna sih, kan ram le kan miphun kan himnak ding caah a si timi kha van chim ta ka duh. Cun hika hin ka sin i phaisa a lutmi tete hi update tuah khawh ka van i zuam la le ka van rel thluahmah ko la. Tuzan cu zeipi pa chim ding tuk zong kha kan nei maw cu ka thei lo nain keimah sin ummi hi van rel thluahmah kai tim lai. Um, katnak ah Biak Cin Thawng, Thawng Khat, Van Thawng Cung, Zaruk, Za Bik Thang, Thawng Khat, Tawk Lian, Thawng Hnih, Ceu Lian Thang, Thawng Khat, Peng Peng Cung, Thawng Khat, cun Duh Thang Duh Thang Luai, Zanga, cun Min Ung, Thawng Hnih, cun Khar Sang, 500, cun Mang Chin, Johan nu le Johan pa, an Milwaukee ummi an si. Annih hi 3000. Cun Cia Tlem, Indianapolis i ummi si, 1000. Cun Judith Bawi Sang le Kap Cung, Grand Rapids, Michigan i ummi an si. Annih hi 1000. Cucun Sang Ling, Des Moines ummi si, 1000. Hniar Kung Thang, 1000. Uk Ceu, 1000. Cung Lian Thang, 1000. Joel Joel Van, Columbus a ummi si, Laitlang an khua Thau, 1000. Cucun Than Hre, Than Than Hre hi Chin Brother sin i a ummi si le i a ka ka ngahmi si le Chin Brother Thang Thang pa amah nih a ka pekmi hi a hmasa ah 3500 ka hmuh cang. Hihi amah sinin ka ngahmi si. Cu hnu a rak pemi zong amah sin ah zeimawzat zong um rih kho men. Cun Pu Lai Uk Dallas ummi Thau khua 300, cun Tial Sang Indianapolis a ummi 1000, cun MB Restaurant neitu pa Indianapolis Hniarlawn khua si i 1000, Pi Ni Cin Satin Lalnu Indianapolis i ummi si Laitlang an khua Tlau Hmun 1000, David Nun Tho Kalaymyo Tawngphila ummi si Falam lei kan un ka hawipa si 1000 a van thawh. Cun Pu Thawng Nawl 1000, cun Jenny Ni Cer Indianapolis ummi si i 1000, cun Daniel Thang 1000, cucun Peng Ceu 600, cucun Par Farpum Esthanu Indianapolis ummi si 1000, cucun Cung Thawng Michigan ummi si Loklung khua Laitlang ah 1000, cucun Khuang Lin 1000, cun Dawt Biak Lian 800, cun Ṭial Cung Columbus ummi si Thau khuami 1000, cucun Bawi Lian Hmung Columbus, Ohio ummi si Thau khua 1000, cucun Dailo Jacksonville i ummi Laitlang an khua tlangpi 2000 kha kha computer kai ṭialmi si le a dang zong ka van rel chih lawlaw rih ko la mu hika lei i a ummi Utah lei i ta si le Pu Run Oi 1000 Laitlang an khua Hniarlawn, Pu Ṭha Cung 1000, Pu Ceu Kung 1000, Pu Do That Bik 1000, Val Bawi Rem Thang 1000, Lian Tlung 500, Thantlang khua, Thantlang Farrawn, Tluang Hnin thongkhat, Van Van Biak Cung Uk 100, Pu Van Ceu Hnin 300, Pu Thang Cung Lian thongkhat, Val Dawt Cung 300, kha vial kha a si. Cun Van Van Ni Lian Wheaton, Illinois i ummi thongkhat, Lal Lalhmun Wheaton, Illinois thongkhat, Chan Lian Cung Wheaton 500, Biak Cung Nung Wheaton, Illinois 500, Uk Lian Thang Wheaton, Illinois 500, Chan Cung Wheaton, Illinois 300, Chan Iap Wheaton, Illinois 200 si. I hi vial hi keimah sin i a lutmi si le hi lo ah hin ve ah hmundang sinah ka pekmi zong a um rih khakha atu cu van thanh awk a ṭha lo le hmailei tu ah khakha tlamtling deuh in thanh khawh vima kan i zuam te hna lai. Cu lo zongah a khua min zong van chim rih hlah, tuan deuh i khuami chimmi zong kha meeting an tuah cuahmah. Atu zong zahan ti ni te kha ka lennak ah khan kan khua bakin pakhat cu kan i zuam ve la, meeting ka van tuahpi hna la an ti le mah zong kha an khua min cu kan chim rih lo, ai fiang rih lomi a si. Sina belte in an thawh hrimhrim la timi zong kha ruahchannak kan nei. A si lo bik ah a zatceo hrimhrim hi cu kan van thawh ve hrimhrim la ti khan promise an kan pek le cu ve bantukin mah le khua te zong in siseh, kakip in.